pe eksplik lasal dodians, Met Gavin Glover, ki a kelke met de mwa, pe esey frey enn pasaz pou kapav. Depi fevriye 2013, mo pe dir ki mo inosan dan sa kes la. Depi 4 an edmi, zot finn trenn mwa Central CID, lakour, ale vini, ale vini. E depi komansman, mo pe dir, se enn vendetta politik ki pe fer. Azordi, lakour finn donn mwa rezon. E mo fer ou rapel, mo fer ou rapel, atann madam, mo fer ou rapel, mo fer ou rapel ki tou finn komanse par zafer Roche Noire. Se par sa zafer la ki zot vini, zot aret mwa. E pandan 4 an edmi, zot finn fer seki zot finn fer ar mwa. Me lakour zordi finn donn mwa rezon. Mo remersie mo panel davoka, zot tou san eksepsion, ki finn la, ki finn debat pwin par pwin, nou finn fer boukou travay, e ki zordi nou gagn rezilta ki nou gagne. Toultan mo ti dir, ena enn Bondie pou Parti Travayis, ena enn zistis divinn. Azordi nou trouv rezilta. Eski sa viktwar la, li vo boukou pou Onorab Kiprenji an se moman? Mo les ou tir bann konklizion. E pandan sa 4 an la, kouma ou'nn viv sa? Kouma, eski zordi bann imaz la revinn dan latet, ou pans ou arestasion, ou kazern, sirtou? Mwa, mo enn boug, kouma ou kone, mo fer fas a tou. Eh bien, la déclaration que je vais faire, c'est que j'ai toujours cru que le dossier de la poursuite dans cette affaire ne faisait pas le poids. Évidemment, après avoir eu des revers pendant le procès, sur plusieurs points de droit que nous avions soulevés, nous étions raisonnablement confiants d'avoir montré à la Cour que la poursuite n'avait pas pu établir les faits qu'il voulait établir pour que la charge soit prouvée. La Cour nous a donné raison, je suis extrêmement content, mais évidemment, restons calmes. Et dans 21 jours, nous saurons si le DPP fait appel ou pas. Et après cela, on décidera de la marche à suivre. Merci. Dès le premier jour, mo ti dir ki mo fer konfians lazistis Moris. Me vwala rezilta. Sa inn prouve ki I was not wrong. Ou ti arete alor ki ou ti an fonksion, ou ti ankor dan lafors polisier. Wi. E ki lamars a swiv mintnan la, hein? Ben, mo'nn fini ariv laz de la retret, mo'nn fini retrete, mo pena nanye plis ki sa. Mo fer enn deklarasion apre. Mo fer enn deklarasion apre. Mersi. Mo bizin get mo bann avoka. Mersi, mersi pou zot sipor. Voilà, Jean-Luc, c'était l'autre réaction de Dave Djokou.